So many pieces all back together now. What's your vision? Kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe teungku. Teunyata Nabi Daud, yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan Butatah nyan teungku, kana peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Jadi nyoe tok saboh teungku meudua, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Itanyoe ngon keu kodim teungku ya teungku peurumoh. Nyoe, nyoe meukodim teungku, meusti kodim atau Kopassus teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh teungku, tapi ngon peurumoh rumoh ngon teungku. Ikoh teungku jih lé peurumoh. Anu deh. Meunyoe tamat beudé teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak ureuëng jeuet, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntara pakai M16 teungku. Nyang meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Nyang meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé teungku. Ureuëng inong teuga teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh teungku, tanyoe agam saboh gungon teungku. Nah, jadi tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo teungku, ilôn nyang pikiran lôn nyan teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Nah, ya keu huköm lôn, ya keu Nabi tuléh. Kah leubeh ya keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Itu beh ya dengan ku. Han beuteh cit neuteh woe sigoe rumoh. Nyang teun woe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagée geupeugah teungku lagée lam agama ju lagée lam Quran. Nyang peurumoh icok ju parang ya sah nyoe teungku. Bak ulée teuba ya sah parang. Pleu-pleu lé nama busoe bai ni seni seni. Peugah lé peurumoh nyan, hai pulé baju parang nyoe. Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju barang. Silakan. Silakan meukawen. Ya. Yue bateuh kukoh, yue bateuh. Nyang suci yue bateuh nyan kukoh daku, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue tren. Nyoe ka lagée ureueng meureudu. Ho-ho nyang keu ju. Keubeuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé. Oh, jangan ke situ sini, ya, meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh, Nabi Daud, peubuet ka ureueng kawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud teungku 44 uroe hana geupajoh makanan, hana geujieb ie meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ie mata Nabi Daud, tiep uroe teubiet teungku teubiet ie mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon dalam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meuta sang teuka cerita lom mata rekayasa. Rupanya teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata tu. Nyan, menyangkut manusia, bèk tapike nyoe, ilôn hana kupong ku. Pi program ku. Nyan nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Puteh, ya. Gubernur. Yoh galom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati Bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng nyang jamin meurusan paki. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugét program. Tanyoe tukang yue taatô gob, tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah dalam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata-gata nyang atô." Beudôh nyang lakée meu'ah. Geujaweueb Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai." Walau ka meulinggai, beudôh nyang seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meu'ah bak kubu. Nyan, kan jeuet menyangkut ngon kubu tu. Jadi sampai uroe nyoe, dia mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa, kan. Walaupun na pendapat ureueng hanjeuet ata nyan, nyan nyang pendapat hanjeuet tu. Tapi ulama-ulama dum, maka bak kubu ulama tu na nyang modal sithon dibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka menyangkut ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok, Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meulinggai Abu Manan, Teungku, rab sithon ureueng beuet bak kubu, Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureueng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali, Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampai uroe nyoe teutrok ureueng, Teungku, mantong iduek bak kubu ibaca doa, Teungku. Na Quran, na Yasin di na. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugét bisnis ureueng, kajak meukat kacang keunan. Itu nyoe bapak-bapak nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureueng Aceh. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh, saya ka keuramat bacut, ilhai ija putéh dua ôn nyang kana ureueng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé pupuong kayu. Nah, dumpeue ju inan. Memang kesempatan, bak ibadat uroe nyoe ladang, ladang job. Asai kana dakwah, kana ureueng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap baru, nyang keu Teungku dakwah beungèh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagèe nyoe Teungku, kana ureueng tamong nyan, lam kawan ureueng inong nyan. Hana pre-pre, dak ba ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureueng inong, alamat meunoe Teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh gobnyan, na ya keuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah sibuk nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watèe ibadat lagèe ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureueng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that teuwoe dakwah cit ureueng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jak lôn tôp kaca moto kon sombong Teungku, nyang ka ilôn pike keu nyan. Kucungok dalam Teungku malah tengok pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang. Nyan dakwah meudeungoe tangai deh deungai. Nyoe. Pernah itelepon lôn, ureueng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." "Alèh ku." Nyoe ku. Alèh pat teuma leumboi lôn ku. Maka uroe nyoe nyang keuh duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet? Nyang hanjeuet tameudoa, talakèe bak ureueng lam kubu. Bèk bak ureueng lam kubu nyang talakèe, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleuh." Nyan nyang ka salah. Geutanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watèe meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureueng na nyang han patéh, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah ureueng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan, ureueng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deuh, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulen. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagèe ureueng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureueng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureueng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutôt jih keudeh lam laôt jak peugah nyoe bèk tuan jak. Mungken dak adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bèk tuan jak bak Jumat." Nyang tapingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bèk saban ngon ureueng nyang hana jak nyan. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn peugah bunoe. Beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Lakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah, Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok atu di Blang Bladeh, nyoe reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santai-santai lah, dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh, ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun. Bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teungoh Nyak Min ngon Nyak Man nyan. Nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibuk ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta, nyan proyek ipeugah jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan. Ka aneuk-aneuk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hai lôn theun mi lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumboi. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keu beututiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi. Hai lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat leumboi HP nyan na ku di SMS lôn. Ka kutuka leumboi hari hai kupike lé dawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh telepon hai cok. Di SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh tu leubeh mudah dakwah di Jawa. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue. Igob itanyong ngon gét teungku hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Ureuëng nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priuk keunan lagu jih sigoe nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7, bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Kon sapoe inoe nyang geusyukur treb kang. Hana duka-duka. Nyan kalau nyan cukup le kontrak, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalau i bayeue meuhai, i nyoe Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta deungoe jopeng, sijuta deungoe i teunak lé ureueng. Nyoe lôn ukeue, oh, neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na ureueng seumeubeuet-seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh, lôn sampai beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn, ku karena iancam lôn ngon bom. Nyan kali, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe. Aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe nyoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban risiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dublong apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka ureueng nyoe teuteuneuh dakwah di-SMS lé ureueng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jrah aku. Ya, hana kudeungoe sapeue. Maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah, ka ata gob. Ya. Nyoe lôn jak keunoe teupeu macam ureueng SMS nyoe. Nyan hana kupeugah meusaboh pih. Hana lôn peugah meusaboh, bèk nyadeng, nyan lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, bukan lôn apu. Nyan bèk. Nyan bagi ron gara-gara ureueng nyan. Bukan lé. Nyan teuneuk peugah kan. Neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah, geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, geulak seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah di contoh lé Abu Keumala. Ya, nyoe surah Abu Keumala, bukan surah lôn. Kheun Abu Keumala contoh lagée ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue kheun soe yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, contoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie ata teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom, ureueng-ureueng peugöt gadeng gajah, nyang peugöt keu incin, nyang peugöt gét. Nyang peugöt batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyang bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom tumbu badeuk. Ha, peugöt keu sikin, jameun nyan na ureueng ba sikin nyan. Keu gö sikin, culok inoe bak geuieng, seumayang, nyang najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Peugöt-göt nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh contoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe kupané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhèe reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit ata mangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya linong ata lam blang, ya. Nyang jeuet pajoh, ya. Nyoe nyang taubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana that muphom kirée nyan lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina dalang ié blang nyan. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pane hukôm, tapi di Awé Geutah na hukôm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusti geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa, geumat meuruwa geu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulisan geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Di ceurapée nyan halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusti teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan hana jipeugah pengumuman. Hana jipeugah, "Saudara-saudara, ceurapée halal," hana jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan. Nyan dum keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe teungku, nyoe peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga, geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Mantong na seutôt droeneuh. Nyan ho nyang na seutôt, seutôt nyoe. Peue na seutôt ulama, peue na seutôt awak elit ulama, nyang hom nyoe pulang pike baroe. Nyoe nyang bèk jeuet keudawa malam. Abu Keumala teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe teungku, kamoe dong di sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, gét, gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét. Peue laén peue na lom Abu." Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geutôi lé Abu Keumala. Nyang ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meuninggai, han ngon Abon Aziz. Jeuet peugah haba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana padum nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng han patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meuninggai jeuet peugah haba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe. Geutak geulit ma. Maka nyang lôn keumeung peugah teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan. Geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria. Gara-gara lôn gata-gata meuninggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan. Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah. Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét teungku. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah di lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukup jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob." Nyang tem peumeu'ah dosa ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob teungku cukup payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang ku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran, khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. Di geulanggang inan ku pajoh sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng, Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeudeumoe teusi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geuli nyang geuh-geuh sie, sab geupasoe lam plastik. Teumoe lé, wah, geuh nyang beu-beu keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana moe tahu, keudeh. Cok lé asoe lam geuh-geuh, pluek lé lam plastik. Awaknyan ka geupasoe lam plastik, geupasoe di boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe duek lam kawan Teungku ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak ateueh Teungku Imum, tong miseue. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan si kaméng reh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuh. Lam karu-karu ibeudôh keudua peumuda nyang keupeue ka sôk Teungku Imum. Isoe lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka dijanji, uroe nyan bawai tapajoh beusama inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keudua peumuda bak Teungku Imum, Teungku Imum uroe nyoe hana neuk bai. Geutanyong Teungku Imum tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuen tajula, nyang ka galét ma geuh. Ijih pih kali tumbok ni tuho jaleng ku ka geulet ku. Meumalée teuh. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak Teungku Imum mudah. Pajan meusti teukeudi han mungken malam nyan ipreh uroe raya. Di uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, mudah mumat jaroe. Udah jak teuh. Jak, jak, jom baréh, jom baréh, jom, jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôk Teungku Imum ku, rot likot gob ijak. Iculok ju jaroe keudeh lam lukiek, geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geuji, plak geucungok kaji. Di ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, Allahu Akbar, Allah, yue lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn Teungku Imum. Ada insiden 17 Ramadan uroe nyan. Nyang kusôk droeneuh lam beulangong si kaméng Teungku Imum. Memang salah sangka Teungku Imum. Hana kusaja Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn Teungku Imum. Geusôk lé Teungku Imum, ilôn pih lagée nyan cit. Nyan bak geusôk ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusôk kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya. Nyan Teungku, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dum nan ku. Lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi ku. Patah gigoe roh darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu?" Maksud gata cukup göt, tujuan gata cukup göt, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neuba jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Nah, na meunan teuh. Geutanyoe bék aneuk neugelawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, pap ku geuh. Cit ban saboh keuluwarga ka hana paih. Ya, ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureueng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watèe lé itot geubeuet jaroe meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen." Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku nyang ka tutong nyan TV, tiang hitam putéh, TV hitam putéh, tajak meuneuk balah laén, ya Allah, LDI, pura LDI. LCD hai poter, LDI, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi ya Allah keu ureueng nyang teuh rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, dan ku andai kata jih ureueng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan ya Allah, dan ku bèk rôh itot rumoh ureueng laén, ya Allah. Beukhém ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn bèk rôh itot lé rumoh ureueng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gèt bak nyoe. Na ureueng meudoa lé. Geutanyoe ban itot rumoh geutanyoe, ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah. Ijong